Papa. Singathetha about what happened to Sam. Le nto yenzileyo izolo was overstepping. I understand umsindo wakho. I-rage. Nomsindo mhlambi into yenzekileyo kumama, but barging in kowenu like that and demanding ifone katata wakho ingathi suspect was invasion of your privacy. Of course, uzamthethelele. It's the same man you're prepared to keep secrets for, isn't it? Okay, ungangiqumbela. For whatever. One is someone accuser for whatever. But you're not gonna stand up apam kwam wenze ngathi yes, ba wrong. Ukufuna impendulo is wrong. You humiliated utata wakho. Ewe, I keep quiet about izinto. Ebekungeba ndikuchazele zona. But ndinakuchazela bangoba. But le nto yenze izolo. Indoda enjani? Wakes up every day, looks himself in the mirror, knowing exactly what he did to his wife, and one just carries on. Okay, I think about it. Wehlelwe yintoni yonke le minyaka? The shame, the guilt yayo yonke le nto. Bayimenze ntoni yena utata wakho? Good. I hope he feels every bit of that pain and guilt. Sithanda sami, you're operating from a place of anger. Can you just for a few seconds ikusifaka ehlangweni zikatata wakho uvuba wehlelwe ntoni yena? You're not in a good place nowabini. Nicaphukile. But into yoba umcaphukile okanye umqumbele ngayo yonke le nto ayizotshintsha nto for wena, ayizotshintsha nto for ifamily either. So ndiyacela. Please think about it. Mina kwenza uxolo pha. Bantwanene bandijonge ngathi ndilifufunyana. Ubucimba uzokwenza nona mfethu. Ngawo wonke loqulubhethe wenzeka kulendlu. Ibizawuphuma kakade nyane. Kungenxa yakho into bayiphuma ngale ndlela ephuma ngayo. Nabantwana bami sebendibona njengomtyholi kungenxa yini nobabini. I know bhuti xa uyijongisisa kahle yonke le nto. No, ndiyazisola ngendlela ephuma ngayo yonke le nto. No, truly ndiyazisola. But for enyani ngokwayo yeyakho ke leyo. Ayindi umuntu oyenze loo nto. Kwaye ayindi umuntu oyifihle yonke le minyaka. Nantsoke. Bendindele ntoni? Kwenkwe kakade. Ayinaxanduva. Inkwenkwe kakade. Ayiziqondi neziphumo zezenzo zayo. So kuzawutyholwa inkwenkwe ngo-expose amanyala enziwe ngabantu abadala. Yabona uba ufuna sithethe ngehlazo kulo mzi. Nje usijonge esipilini. No, nge usijonge esipilini. Ngaphambi kokuba uphendwa ngabantu ozawubatyhola. Because I promise you, uyawuthi uvuka ngenye imini, uyabuwedwa. All alone. Oh, and ale nto yomane undikhumbuza ngobukhwenkwe bam. It's getting old, Chief. Ungona apha mfundini mane kodumeka kodandeka endlebe ezithe nda. Hey. Awufana ucinga mfundini icondoms zonke. Erumini umntana wami? No. Yeah. Jakuva ihlodwa. Nasenqama ukugqiba mama. Kaloku nasesikoleni bazi nje abantwana izinto kwenziwe qha. Kwezi life orientation, safe sex education yabo. Senekenzeka kuba usifumene khona. Hayi mntakwethu. Yabona le nto lena idibana ngale-pamphlets asesikolweni mani. Yabona laa ntwana le sambhaqana naye ngalaa mini le yamfaka isigqala apha entanyeni yiyo yonke le. Ndiyakixelela nyhani idibana ngale-life orientation le nto bayapractiza ngoku abantwana apho. Eish ntakwethu. Hayi akaselosana untondo ngoku. Tu. Hey, Le nto yikisayo leyo mntakwethu. bawubona ngathi seye kude kakhulu le meko. Unqande ngoku mntakwethu. Qinisa isandla. Obeka umthetho phaya ekhaya.
mayibe nguwe olawulayo phaa endlini. Khusela umntana wakho kungekenzeki into embi. Uphi? Ndilapha endlini, utsho ngoba? Ungabisaya ndawo, sendleleni ezayo. Uyaphela ngoku le nto lena. Sure, mnakwethu. Sure.